tini khe datin basi porikha, eko porikha gana sukha hwnkhe ba tei ekdin se tongsi bohogo khuikha hwnkhe ba sana kwlai kha. Jotono pori tongbai janja jaja. Twi pai thangkha, twi nahari phaikha nai tola o thangwi. Phung aimani twi naharjakya kho. Jotono janja room o habwi porijak mang. Ang swi tong CC camera thepawi nai chwngno tamo khai tong hwnwi nai eko. Eko oro bo camera, oro bo camera. Tei kaisa tos tongkho, baire o phunukgano. Camera mang thepai tonwi rw borok chwngno tamo khobwi da kharwi thangna kijak se boni manwi rok. Eko oro twi mana phai mami songma jaga. Baire o kaisa tongmani CCTV camera phunukgano ang eko. Eko. Aunty song khe manwi khui tonglaio. Ya karai tamjani siro twi kutung boksa tamjani songno tini komo khe tong rok le kwbangma no. Tam tam tong 150 moso kwthang rok hai borong borong o eko muikhwrai bosok. Oro ni twi pai thangkha tei aswk borok kwbangma hwnkhe ba paio hwnkhe tabuk bo oro ni se oro khai kwlai ma nawnai. Ang hilikjakmani da tei kwbang khe naisingmaya haino kisa kisa nawi nai twlango. Mono sarok, mono sarok. Ang aswk manglak, ang phan kwrwi kisa nanai ang. Eko ri rwkha. Habwi thangbai ya, twi kisa se mano hwnkhe ang. Eko tino bwrwiman rok bazaro thangwi joldupa andros bai tubuphaimani sarik jorao mwkhwi chai tonglaio ta tabuk khai. Phaibaikha tini khe jotono. Bebak student rok sokpaibaikha hostel o, masa phano kwrwi twi khalainai, eko bus bathakjak nukha na, bus ni ongkhorwi phai tongwi masa masa khalainai. Hwnkhe haino kudi laijak borok, eko room mayangnai kirijagwi nai, hwnkhe chwng hwnkhe to buini se first o sokphaima ba chwng aram room rok sekna nangliya. Hamjak laimani, chwrai bwsa hamjak laimani borok. Eko naisidi baby, boroni chwrai phaikhe tei uansuk bai do, bini ma bo exam rwna phaio, hwnkhe bono borok kai phaijanai ba, bo ma phaijak jaga ta kosto kosto khlainai tei tamo khaijanai. Ankita no sandwich kaisa rw eko. Thank you. O hwnkhe chwng bazar ni pai chalaima se do mo Chinese ah phu Chinese ah China ni ah hostel ni ya mo chwng pai chalaima se hwnkhe mono chwng tabuk bagwi chalai sinai. The next day. So finally tini chini exam wng sinai hwnkhe ang mai chamani mwchangma bathakliya haino aro hura khe phaikhe yang bus phai tongkha hwnkhe ba hwnkhe aboni bagwi class ni theke room ni theke kunu vlog khai manliya bus o achuk te achuk te se khaima tongsi tabuk hwnkhe chwng tabuk thana bagwi naising tonglai bus o liya koi ang Sprite kaisa paina kha pura thanda thanda khlainai. 1 hour later. Sokpaikha exam center o second semester o kwlaima jaga kwlaima jaga kwlai. 1 hour later. Exam ni phirogwi tongo tabuk khe. Exam ripaikha hinkhe no exam hall ni ongkhorwi direct gari kasa phaikha hinkhe exam hall ni ongkhorwi kunu vlog khainai rok muitu se manliya ang mar kheno lengmani dar tei hinkhe tabuk khai kisa lama rok khai tongo ta nangno phunukna bagwi. 2000 years later. Exam bo paikha ba khwna khe se nogo ma thang sinai hinwi nai bazaro kisa misa chamung rok paina phailaio train o chai thana hinwi, but aboni logi logi tamo nailaikha kurti naithok bai da o kurti rok. Hwnkhe ang khe naithokjakha, haiphano ang naimaya, bo khe nakha eko, o je try khai tongmani omono nakha, hinkhe ang khe to hamjak phano yang yak chukya, rang kwrwi haini bagwi naimaliya. O jaga joto kurti mang aswk khe naithokjakha ang, ang rang tongkhe naisi paikhamu, haiphano naimaliya. Bo bwswk naithok naithok nai naibidi. Eid ni bagwi aswk khe borok bango, aswk khe borok bango, tei sana hamya haino ula ula. Ayang bazar hinkhe chwng laisi phaikha, aro tei borok bango, nokhe yang lama se. Chini yang bo Durga Puja phuru hinkhe borok rok bangya de ba bazar rogo, hinkhe boni yang bo tabuk same Eid ni bagwi borok kwbangma pailaimani ri rok. Haji biryani da mo? Bo Kolkata Haji Biryani fast food. Diboro porikha ni phai mai ma chaya, hwnkhe bo mayo kusuka. Mwtang ma chasinai bazar ni pai twi phikhe kisa half plate. Oro chwng tinta to phaio, tinta ui 210, 210 wngkha ta. Cha gana tabuk mayo kusuka pura bohok. Kek kek wng suka. Je phungo mai khopsa chawi nai porikha rwna thangmani. Porikha ni phainai to tei mai ma chaya chwng to salo waini se mai ma cha wngkha bo hor bai. Dibor. Thogo, thogo. Makan thoksugo. Karimpur bazar ni famous biryani. Jotono thogo hinwi sabaio, hinkhe angbo tini chainaikha, thokjakha. Hinkhe ang tini se first time chai tongmani, haiphano thoksukha, jotono thogo hinwi sabaio. Hinkhe hostel kwtal phainairokbo chainai baidi thogo. Amar, amar dadu. Ei, ani muitu barkha. Interview nalai chwngmano. Iko yang o bwrwi maktham rok khe dadu no interview nanai rok. Khe dadu hinkhe hostel mwrwknai hinkhe chwng bono chini bumung sasai muitu marwk hinwi se swngphiro ta hinkhe ani bumung khe kwlaiba ani bumung khe muitu marwgo buini khe marwkya. Chwng bo emang gobrwi tongo, chwngno sini sukha bo. The next day. Hostel ni last mai mui iko. Mas puilani bagwi mui mungtham songwi charwkha chwngno. Omo khe sejna bwthai alu rok. Abo labra ta. Omo hinkhe tomato mwkhwi songjak. Iko aborok rwjak. Kaju rok rwjak tei. Chagrana. Omono last tinini hostel ni mai. 2 din train o mai masa glak. Dal bo tongo, haphano ang dal naliya ta, dal chana muchungya hinwi. Chana surok bai se masa jano okha chana susu chaya ang, aro khe laya ni bagwi ma nao. Tabuk khai chwng Kolkata no tata bye bye hinsinai, iko Tripura ni bagwi rwna rwkha, hostel ni ongkhorkha. Hostel bisingo tongphuru kisa swk vlog khai phainai hinwi ne uansuk tongma se pogwi thangkha ongkhorna phuru, hinkhe ba khlaijakliya. Gari o se muitu manwi rwsio hinkhe. Lama gana o bathai khe kisa rest khailaikha. Borjon sokphaikha ang saimaliya, siniliya. Hotel iko. Oro kisa chawi thalaisinai hai ta. Ba, ba, ba. Nwng samung ice cream twi phaisa ba swkangma. Ba, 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 ba. Mano hai si. Maria. Yai ko, salai, salai tongo. Nobar swrwk swrwk aram nangsuk o jaga o. Nobar phaimani ang aswk kwpana se. Haphano aswk jora phaima bai kunu phano tongya kho. Buphuru jan kwpano saimaya kho. Omo gana se kho bwla chini college bai. Gana bolte tamni sanai. Gana ya aswk chalo no motamuti. Naisik bai la yang bwrwi rok kisa. Haino thangsinai. Tata, bye bye. Thangsi do no no, chwng oro thwi phaisinai. ये लड़की क्यों उदास है इतना? Hwnkhe chwng chini hostel ni student rok mang ek logi charta gari bara khlainai ongkhorlaikha. Hinkhe tei duita gari hinkhe lai thangkha speed khlainai, hinkhe chwng tei duita gari hinkhe tabuk oro bathagwi tonglaio lama o kisa rest khai thalaisinai hinwi nai. Swrapsa bathagwi ice cream rok chawi driver rok khe mai chakha, chwng khe chaliya o khoya hinwi nai, hinkhe tabuk haino hai thang tongphiro tabuk khe town side malaikha ta. Omo hinkhe soi soi Kolkata sohor wngkha tei iko bising rok phunukmaya phano lama simi phano naibai do. Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe iko airport malaikha. Omo khe airport plane rok birna nai tongo, bikhlaina nai tongo, omtwi hai wng tongo ta. Hinkhe o jagani borok rok bo yang boundary ni baire o tongtwtwi plane rok birmani, bikhlaimani nailai tonglai, iko bachalainai, hinkhe bongno nugwi no chwng bo rochajak tongo, borok bo nailai tiro hinwi nai. O gari o kana muchungo. No kana muchung bai. No kana muchung. Taxi. Jam mani jam, bokhorok himwi thwinai kha. Hai si ding kha. Airport gana gana tei se thangwi tongma ba plane birma rok gana saka nugwi tongo tei ko plane ba Tripura thano sido chwngno bo twlang de bwkrango khasiwi. Airport bai o Kolkata train station gana gana bwla hwnkhe airport no cross khlai kwlangwi tei kisa ma thango ta aro thangwi tongo ta tabuk hai chwng. Hwnkhe iko Kolkata sohorni building rok lama rok simi no phunuk manjak sinai nongno, chwng bo ongkhorwi naimaya kho tei nongno bo phunuk maya kho. Ulo rogo naigena ongkhorwi de mano, o jaga rogo ongkhorwi mankha hinkhe ongkhorwi phunuk manano. Chini time kwrwi thana phaina simi se chwng time nai tongo hwnkhe ba. Aboni bagwi lama o gari o tongtwtwi je khaimani omo simi se phunuk manjajago. Omono naijajadi norok bo. Hwnkhe bwswk naithok nai naidi ta bong yangni lama rok, building rok naithok naithok. Je lama gana gini ni nok rok, najara rok simi nuksinai ta, gari ni simi se vlog khaimani hinkhe ba boroni bisingo phunugwi mansinai ba. Omo hinkhe shopping mall wngnai, aboni bagwi light rok jikjak khe rwjak. Hinkhe o jaga rogo shopping khainani kismat to swijak kwrwi kho tabuk sak. Iko iko oro tongo chwng, iko iko na. Paijala mitibo. Hey. Tata. Oya ko dada. Iko malaijajakha train station ni lama, yang twi khe train station o thango ta, hwnkhe mo hwnkhe train station ni ulta digi se kwlai sio, hwnkhe ayang bwskang twi thangkha hwnkhe tei kisa lama rok poriskar naithok wngkha ta, hwnkhe chini dada hwnkhe yang ukolok twi khe twi phaikha ta, aboni bagwi wngkha kisa lama rok bolong hai wng tongbaikha nai nailai ko. Ayang bwskang twi hwnkhe tei kisa poriskar kaham ta, yang khe ukolok ba lama rok bolong wngjak ta, bolong bolong. Station. 6 hours later. Station o sok paikha, abo se kosto khe vlog khai tongna siriya. Kolkata station. Kolkata train station. Ha? Oh, nono khoroksa sa phai heng tongo. Iko oro phainai chwng joto ek loge wngbaikha, baksa khe bo swkang sokpaikha, baksa khe bo ul sokpaikha, tophano kaisa college ni mangno. Bisingo selero chini koita ni kamo? 9:44 ni se train, 9:40 da kamo? 9:40. 9:40 ni khe ba. Chwng khe yang 6:30 rogo sokpai tongphaikha, guri tonglaikha tei baira ongkhorwi. Borok kwbangma ho ho. Kwbangma station aswk khe toro. Kotorma. Oro sinjo guri tongwi kha. Mwkhang sitra sitra khe guri tonglai. Ekta bo ongkhormani hinkhe. Gari o lama o mang se bwswk hadwlwi kobonwi mwkhango nangphai baikha hinkhe bo mwkhang bai khe naithok sinai hino, tabuk 6ta 7ta baji tokha. Tabuk khe o khum rokno naithokjagwi tonglai ta chwng iko. Ticket counter no hani borok aswk khe ho ho tai sana hamya. Chwng khe to ticket tanjak confirm wngjak bo kwchang kwchang ta guri tongmani. Ma khum naithok naithok khe rijak oro. Bwtwi khe swnamwi tonwi rwkha na hani. Aswk kheno rabai rabai khe. Rosa. O, hanjo khui thango ko hwnwi. Aro khe sudu gari. Gari rok bathakma jaga ta. Parking. Agoi khum kagoj ma se. Khum kagoj no se barasa chikon saka tonwi mano hai da thasing tongla sa. Haikhe ma tonai ang bo kainwi. Chikon sake. Aro khe pura taxi mamang kormo kormo iko. Ma kaya kho kainwi nw muchungo. Iko. Fan current AC wngwi se. Hello. Joto no mogna party wakhakjak. O station ni mogna chagana. Tabukhe chwng station bisingni kaisa susuk restaurant omo simi no o jaga o mai chana hinwi phailaimani, but o jaga o table rok kwrwi kha borok bangmani bagwi, hinkhe chwng oro chaliya. Train o achugwi chaisana hinwi packing khlaiwi tongo ta maya ko hai phano naisingwi tongo. Hinkhe ani vlog boron paisinai jotono tata bye bye. Next part phaiphinai do.